Juliana, can you guys go grab the bally from the Yeah, they're putting him straight over here. Yeah, they're putting him on here and then I'll wrap him and then they're gonna carry him. Oh, there. Oh, there. Short one. Come, bring it around here. After the DJ come and bring it up. One more, come. Sorry, but move back a bit, so what's that? Up here. Okay, so what we'll do is we'll lift up, we'll walk across, walk either side over the top, and then we'll place on the straps. The head's going to be there. Yeah, heads up this end. So everyone here could just take a few steps back, please. Ready? Yeah. Oh. leave it on the bars or? We can pull the bars out. Yeah. Is that all right, mate? That's all right. See if we can just start and slide the bars out. Yep. Yeah. Ready? Lily, let's go. Yep. Just go to you. Can you just yeah. Yeah, that's it. That's it. Just lower it so the Chris, yeah, you just lower it so the lid's level with the bars. Yeah. Yeah. That's it. Yeah. Tatou fesoasoani oe le suafa o le Alii lea. O le na faia le lagi atoa ma le lalolagi. E faapei ona alofa mutimuti vale o le tamā i le fanau. E faapea lava ona alofa mutimuti vale o Ieova i e matatao ia te ia. Fai atu ia i e ua loto vaivai, ia outou faamalolosi, aua tou te fefefe, faauta o lo outou Atua, o le afio mai o le taui masui, o le taui masui mai le Atua, e afio mai lava o ia ma faaola ia te outou. A o le alofa o Ieova mai le vavau lava lea, e oo i le faavavau i e matatao ia te ia. O lana amiotonu foi e oo i le fanau a latou fanau. Ua valaauina nei le agaga o le uso nei e le Atua, ua talia foi o ia e le Atua. O le mea lea tatou te tuuina atu ai lona tino i le eleele ma le faamoemoe. Faapei foi ona tuuina ifo lona tino i le eleele, o le faatusa faalelalolagi lena. O le a faapea foi pei lava ona toe tu mai o ia e i mai le tuugamau, o le faatusa faalelagi lena mo i latou uma o e talitonu ma faatuatua ia te ia. O finagalo le Atua e ona le mana uma lava, e valaauina le agaga o lo tatou uso nei, o le mea lea ua tatou tuuina atu ai lona tino i le tuugamau. O le eleele ua tuuina atu i le eleele. O le lefulefu foi ua tuuina atu i le lefulefu. Ua tuuina a o loo mausali lava lo matou faamoemoe, e toe faatuina o ia i le aso e faavavau o i latou uma o e ua oti o ia Keriso. O le na te liua o tatou tino ua leaga, ina ia faia ia faatatau i lona tino matagofie, e tusa ma le mana na te mafai ai ona faatoilaloina o mea leaga uma lava ia te ia. Na ou faalogo i le leo mai le lagi ua faapea mai ia te au, ia e tusi, amuia e ua oti, o e ua oti o i le Alii, e amata i nei ona po. O lea lava ua fetalai mai ai i le agaga, ina ia latou malōlō ia latou galuega tiga. E o tatou pese, fuaiupu muamua ma le fuaiupu mulimuli o le pese 18. Yes. Tama o lo matou Alii o Iesu Keriso, o ia o le toetu ma le ola, o le faatuatua ia te ia, e ui ina oti, ua maua le ola e faavavau. O le ola foi ma faatuatua ia te ia, e le oti lava o ia e faavavau. Ua matou tatalo ma le loto faamaualalo ia te oe lo matou Tama e, ia e faatuina mai i matou mai le oti o le agasala, i le ola o le amiotonu, ina ia o matou malolo atu ia te oe pe a mavae le olaga nei, ma ia tauleleia i matou i ou luma, pe a toe tutū mai tagata uma i le aso gataaga, ma ia matou maua le manuia ua folafolaina mai e Iesu Keriso lou Alo pele, ia te i latou uma o e alolofa ma matatao ia te oe, ua faapea mai, Omaia, o outou le fanau manuia a lou Tama, ia fai mo outou le Malo ua saunia mo outou talu le amataga. Tama alofa e, ua matou ole atu ia te oe i nei mea uma lava, e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Amene. O lenei, o le filemu o le Atua, o le na toe faatuina mai le oti o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o le leoleo mamoe sili i le toto o le feagaiga e faavavau, e faaauupegaina ai outou, ina ia outou faia mea lelei uma e tusa ma lona finagalo, o lo o galulue i totonu, o lo o galue i totonu ia te outou galuega e matagofie i lana silafaga, ona o Iesu Keriso, ia viia pea ia e faavavau faavavau lava. Ia ia te outou uma le manuia o le Atua le Tama ma le alofa tunoa o le tatou Alii o Iesu Keriso, ma le mafutaga faatasi ma le Agaga Paia nei seia oo i le faavavau lava. Amene. Manuia le malaga. Manuia le malaga. Manuia le malaga. Ia mo seu. Ise. E ua. Patise. Ia le malaga. E manatu o lea ua mafu le vasa le suigaulaga i le papa. Le vau ake i lagi le faasagi ma le faasao aua le valaau paia a le Atua i le akalii. E ala matou leo vaivai e fai ma fogaaga i le tofa le igoa matua ma le sao o lenei itu o le aiga, faapea le paia o le aiga Saugia. Matou te valaau atu ai le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, aemaise e fue fai mai, molimauina lenei aso. E lelei pe a tou talaau mai i le la itu ua i ai tatou nofoa ia. Ia, ae se i faasolo atu le polokalame a le tatou aiga, ia, ona maua atu ai lea o nisi faasilasilaga i le taimi mulimuli ane. Ma le ava ma le faaaloalo tele. Does he scratch my nose when I pee? Have a good trip. Aua afai ou te fia uku mai kofo i le puga nai kufu. Ou te faaiteite tele i paia le aiga Sa Malekoa. Afai foi ou te fia ukuvai i Salani ma Mulivai Fagakoloa, kumu au faaiteite paia le aiga Sa Tuiatua. Afai foi ou te fia auau ma upegapega i le mataiva e nai aaga, ou te fefe ma popole i paia o le Tuiaaga. Afai foi ou te fia kofo i le vai o le kama nai aga i papa, faaiteite tele, leaga e faigata sa, faigata o le mataafa. Afai foi ou te fia oo i le vai sa lea na liumaa ai le Tuitoga, ou te popoe i le Tuimanua. Ae a faapea ou te sopoloa ma ou alu ma ou auau i vasa e fia i lou fia oo i le suavai o le Ioritana, e faapefea le mamalu i auauna filifilia a le Atua Soifua, o e o lo o faapea ona latou tauasuina le upu o le ola, aua se manuia o Samoa ma ona tagata. Tulouna la i ao faalupega o lo o faapea ona faafaletuluia i Ausetalia nei, aua lea faamoemoe tau le Atua. Tulouna la i aiga galua, le aiga o le Tausialii, lele ua usufono i le tofa ia Ulugia, ia o le paia lea i le susu o le Seiuli, o le alo o Malietoa. Afifio le falefio o alii, ia ma lau tofa ulugia. Liliu le vai o le teine i le isi itu o le mafutaga nei, ia o le paia lea le tama le fale. Lo la toalua ia Uge ma Magu lele i le ua, a lea e saofai mai. O la aiga. O le paia lea i Kapaau. Paia lea i Kamalefale. Lo la toafa. Ma upu ia te oe le Pulelua, le Faiga, faapea le nofo a Pule. Ae a le tauaitu ma le saofaiga a Atua, ma upu ia te oe Faleata ma le ituau malosi. E talitonu o paia na ua faapea ona popo i le aso. A faapea foi tatou te ta i Malaetele ma tatou asiasia le mea o lo o faapea ona faaifo ai le la i Fili ma Puletuu na fofoa mai ai Malo. E talitonu le mafaufau i le laua, lele ua kiki togoa i eleele sao o Ausetalia. Ua e velo le kau. Lele ua lele. Ua lele ifo. Ua agai le Atua soifua. Faamalo le fai o le fai. Ua malie taliga e faalogo. Faapea ona pai ifo, pai ane, pai atu ma pai mai. Le musumusuga ma le faamafanafanaga. Le tofa i le igoa matua. Tainane le tausi ma le aiga alii. Ae a le le sa faapea ona tausi alii ma le fanau ma le na itu o le vai. Lau susuga Faleatua, se ua malo fai o le faiva. Ou te le tau selu atu, ne i te i ua mate le matega ma matau mai, ua ou selu ia oe, o oe o lou uso. Leai, e faapuupuu la sau faamatalaga ne i te i ua pea mai ia susuga i faafeagaiga i lena itu, la le ua matuai sii lava lona uso e tau i luga. Ou te popoe leaga lena e faavailolo i ina ia Uge. Ia ua uma Vaimoso. Ua uma Vaimoso. O paia foi i Paolo ma Gafa, na sema sausau i uo ma e masani, aua le tuua, aua le usugafono a Unia. Se ua malo faafetai. Malo faafetai ua e faamalolou mai. Lele, ua mau tietie ai le aso. Ua mau tietie le aso. Ia faamanuia le Atua ia te outou. Ae o le a fagatonu loa le solo a le tamaloa Faleata. Leaga o lea e foufou mai ia uaga. Ou te le tau selu atu. O oe o le meto, o au o le meto. Fai mai ia le talitonuga faa Ioane Wesele, o i latou e meto, o latou e tele metotia e fai ai le mea lea. Faafetai le tele o metotia, lele ua ulufale mai le musumusuga a le Agaga Paia, lea ua matou mafanafana ai. O le aso, o le aso na fai e le Atua tatou te olioli ma fiafia ai. E le o se aso faanoanoa. Pei lava na e saunoa i ai Rev, e le o le tatou nuu lenei. There is another place for us. And God is waiting only for those righteous people. Not all of us. La la ua ngango ko ua ika foi ngango foi ko yo. Ea, a ua lelei. E le o se totogi. Lau susuga le taitai. Lau susuga. Tausi Matagaluega, ia faapea au taitai o le sauniga, ia, ma lau auvaa, ia faapea foi ia falekua o lo o faapea ona tatou sasa pea le fala ma feula le mulila, aua se manuia o ou faiva ma tiute o lo o faapea ona faia i nei atunuu, se malo fai o le faiva. Ua maualuga le aso ia tatou mea. Ou te le faapea ou te faatauagavale i isi ekalesia. Leai, ae malo fai o le faiva. Ia, o le meaalofa o le mea lea. O le meaalofa a le tofa i Alugia, ma aiga galua. Ia, o le mea faakamalii lea. Faakamalii lea. Ia, taitai o Sauniga o lau faakamalii lea. 500. Ia, le kai lea. Ia, o lau tofa lea. Suka. Lau tofa lea. Lau suka tausi Matagaluega. Ia, mulimuli atu le tala. Ia, o lau tofa lea, o le faakamalii lea. $500. Ia, lukai lea, $100. O lau tofa lea lau suka. Suka. Ia, mulimuli atu le tala. Ia, lau susuga Kalafou. Kalafou, ia. La faakamalii lea. Ia. Oi. Ia, o lau tofa lea. Molimoli atu le $500. Ia, lau Afioga le Gafatasi Fuimogo. Ia, o lau tofa lea. Molimoli atu le $500. Ia, o le Peresetene lea o le auso. Punchbowl. Bankstown. Ia, molimoli atu le $500. O lau tofa lea. Ia, lau susuga Tua. O lau tofa lea. Lau tofa lea. Ia, o le faletua lea ia Mele. O lau tofa lea. Susuga ia Amosa. Oi, Mele, Mele. Tina ia Mele, faletua ia Mele. Faaofa lalelei. Faafetai pelega o fanau. Mai, mai. Faletua lea ia Maria. Tokofa lea. Ia ma lau tusi lea. 500. Ia. Tama malolo manumalo. Susuga ia Enoka. Ia. O lau tofa lea. Molemole atu i le $100 lea. Faletua ia Vaitutu. Ia, o lau kepusi lea. O le isi faletua. Ia. O le isi faletua. Jacinta, ia. Lau kepusi lea. $300. PIC. Isi PIC pa. Ia. Tofa lea le. Tofa lea. Tama o le PIC. Ia o lau kepusi lea. 300. Oi, suga ia Penu. Ia, kala, ia mea ngai. Ia. Malu ai fale, malu foi fafo. Ia, lau suga Penu. Suga Penu. Ia. Tofa lea. Ia ma lau kepusi lea. Ia. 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 Tina lea ia. Ia Luisa. Ia. Lau 300 lea. Leaga o lea tatou te mafuta i ma ma le afioga ia Faalavaau ma nisi o le aiga lenei. O lea la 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 kilia ia i ma uma. Kala o tofa. Ia o le mafutaga lea Vaimoso pei ona tou alofagia ai le usugafono. Usugafono a le Tofa i Aulia. Ia, molimoli atu le $2,000 lea. Ia. E pupuu a tatou. O mea faleata e le umi. O le pupuu ia. Ae tau lava i le tagata. O le lua e tapuni ai le a foi faleaiga. O lea ou te a foi talosaga atu ia kou susuga o le tatou mafutaga. Ua kula lima kula lupe ua makainga la seu ua kaukau lau penga la ua ua kala ua ua palaga. O le Marconi Club. E i ai uma mea uma e manaomia. Ua tatala foi ia, o le aiga lenei o le talanoa i ai, o lea ua iloa Pakoa le talanoa i ai. Ae toe fai nisi tatou upu pe a tatou agai atu i le Laua. Manatu o lea ua faaifo lupe o le seuga. E faapea ona lagi maaiga lenei aso. A uma fuafuaga. Ua maea ona ia momoli le viiga ma le faafetai aua le paia o le aufaigaluega lea. Faletua faapea o tatou mafuta faatasi. Manatu o lea ua foi ua e maea ona momoli le faafetai aua le tatou taulaga osi i lenei aso. Matou faapea lea sa matou faamatalaga e muamua ona matou faapea atu i le paia o le aufaigaluega. Tulou! Tulou le aufaigaluega e faamalulu atu. Matou taitaia le pula ma matou faapoipoi la utumanu. Leaga o lea ua tatou faafesagai i luga o le tugamau, ia po o luga o le ala. E le masani ai, ae tumau Samoa i ona faavae i o le tatou aganuu ma ona tulaga masani. Ae peitai ane o lenei aso ma le faamoemoe, ia o lena ua fetalai atu le tofa i le igoa matua, ia po o le sao foi o lenei itu o lenei aiga. Ae peitai ane, lau tofa i le sao, ia mo lou silafia. O le tatou mafutaga ma le faavae o le matou mafutaga i nei, o ai lava e tupu i ai le faalavelave, e faapena ona matou aoaotetele. Ma le matou faavae, e sa ne i toe foi mai. Leaga o le moni lena o le matou alolofa, e ta i luma mea uma, ae le toe ta i tua. O le faigofie ia o lena mataupu o lea ou te tu atu. Ia, o lou lafo lea. E $1,000. Ioe. Leaga, leaga e manatu, leaga leaga e puupuu lau taimi e te sau ai, ne i te i ua tatou le toe faia nisi tatou tala i tai i faleaiga. Ia, o le matou tala, ia, uli ma sao le tatou faamoemoe i tai i le faleaiga. Afai e toe fai nisi tala, tatou faamoemoe tatou feiloai i le Aso Toonai. Ia ma le agaga faaaloalo, manuia tele lenei aso. Agileiua, tapafua i lou suafa o se tuli ua vale. Aga e matau i le tala lea. Aua a oo ina faalupe, o au lupe soifua a o lau lupe faalele, ua le paia o ao o Samoa. A oo ina faataatia upu o Samoa, e le tau fai atu. E i ai se mea ua sasi. Faatele, faletele ia te oe upu o Faigamalo. Ua i ai se mea ua sasi. Leai, ona o lau faaaloalo ua maualuga. Ia e le solomulifua le aufaigaluega lea, tulou le paia o le tala lea. Ioe. O le mea e i ai Samoa, e o i ai Samoa. A tatou foi ma aga, e faasagai. Ioe. O le ala lea o le taumafai atu se tala. A ua uma ana e fofola o le safala. Ioe. O le lagia o Vaiala aua le afio o Mataia, ia lea ua uma ona e oo i ai. Au faafooi le usoalii ma le matua ia Patauave, Faleagafulu, ia e te tausi. Une Manuleua, ia tainane foi le usuga o le fono ia Limia, aua le Vainausu, le aloalii ma le alo o Maliatua, ia le paia lava lea ia Unia, i ai le usugafono o le aso lenei. Lea ua e tatala le moemoe, ua e tatala foi le lauao o le teine o Saumaiafi, a le lau taamu tafea foi, e puipui ma e faigata, ia ua e leo ai le galuega. Ae a le aso? Ua e silasila i le paia o le aufaigaluega lea. E ke iloa le igoa o le koga. Ia, o le lauao o Teine Faiga. Ia, o le ala lea o se tulai atu. Manuleleua, a oo lava ina faatulaga le ta nofo fai. Ia, faletolu o le Sagaga le itu fa le Atuono le Atigaga Faleata ma le Gafa. Ia, o taua lena. Ia, tootoo Tuisamau. Ia, o le a pau lava lea o se matou tala. O a mea ua outou faaaoga o le paia o le aufaigaluega lea? Ia, faatutumu atu e le Atua. Tatou feiloai i tai i le Manuleleua, e le o le mea lea e tulai ai Mataafa. A le va fealoai. Na e te puipui ma e puipui ia ou te afifi. Ua le paia o le aufaigaluega lea. Ia manatuaina le tala lea. Utu mai lagi le utu paia. Ia aua le feagai i le tau tulaga soifua ma le paia o le tatou nuu. Ia maua foi sau tofa Manuleleua. Ia aua foi le feagai ai o Samoa ia ma le tatou va feagai i Samoa. Ia tala le fileli tuau ma le fua lenei aso. Ia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia manuteleina lenei aso, faafetai. Lau e faavakasi le aso e le i uma upu o le aso. Ua e silasila la i le mea lea ua fai atu ai. O lea ua e faavakasi, e le i uma o lea e agai i tai i le faleaiga. Ia, ae sulu lau pelu lou faamoega. Tatou agai i tai. Tai. Ia, o lea la uma le tatou faamoemoe, te iloa lea la a fai i tatalo ka te atu loa, fai le mea Ia. Uma ai le tatou faamoemoe i lenei aso. Lea ua fetalai atu i le vai a Fata, momoli atu so matou agaga faafetai tele, leaga ua e faaeleelea i lenei aso ona o lou silasila i le aso Ulugia. O le faaifoga lea o lau fetalaiga. O le a matou tapena e fou atu le isi vaega aua le faamalositino o lenei aso. Ia le Alii e faapaia ma faamanuia o a mea uma ua latou faia ona o le alofa, foi le viiga ia te oe. Tumau i o matou luga uma lava, ia manuia oe le Atua o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Fred, I just saw him. Fred, come over here. Come there. Peter. Sorry, am I on your phone? So he was sitting next to me. Here, here, here. Yeah. My baby. Only one. I know Dave's the only one. Now everyone. I want it. Yes. I want it. Liza! Baby, come. Liza! Liza! You got yours! Huh? Huh? Where's my phone? Oh my gosh, where's my phone? Somebody, go tell Elijah with my phone. He's got it. What's the car? Tell Elijah to get my phone. After we go, Mom, when we go. Mom, are we coming? Where are we going? Home. Mom, I threw a rock at him. Yeah.